Satu kali lagi, buat orang-orang yang menghujat saya, menghina saya, belum tentu kalian lebih baik daripada saya. Muq kemben araq Caung, muq kemben mele berayean Caung lah muq kemasih kance ye. Oh, berarti nani Caung beraye mah. Uli. Ada rencana untuk nikah? Ya, kemerariq nani. Kance Caung. Tahun baru. Antih bae. Terima kasih buat keluarga besar Megantara yang sudah mensupport saya sampai sejauh ini, yang menerima kehadiran saya walaupun banyak masalah yang saya hadapi, tapi kalian semua sudah menerima saya apa adanya, tidak mengucilkan saya, tetap menyemangati saya. Makasih buat bosnya Megantara. Makasih juga buat Daya. Alia, berembe jaq cerite sawi anu, Alia? Nah, itu ndeq tao apa-apa sebenarnya sawi inu. Sawi inu aku ndeq tao apa-apa aku. Salung-salung tesurak demen wah dateng leq rurung kerang makam no, sai ndeq tinjot. Ndeq tao apa-apa, serung tesurak seakan ye wah berencane pade. Berarti merase diriq terjebak siq keadaan saq uiq. Merase ye wah berencane, kan tidak mungkin bekebetulan yaq saq saling surak menuntan saq kompak laloq. Terus masalah video saq beredar nu sai jaq ji bebait nu? Video saq mbe nu? Saq limurin trek nu. Nah, nu araq kancen dateng. Nah, itu mungkin sudah disiapkan juga. Tiba-tiba ya. Oh, mungkin sudah disiapkan juga itu rencana. Mu berembe jaq cerite ni bekeq saq mame tie? Wah taq merariq atau berembe ampun tu kene pelakor tie? Angkaq aku ndeq ke ape, ndeq naraq mu kebait ape-ape leq nie, segerah kiaq tekene pelakor. Ape mu kebait semamen masih utuh ye pian? Saq aran dengan pelakor, saq bait semamen dengan nu, saq aku wah merariq kance saq mame tie, ya ampun kiaq tekene pelakor. Ini jelas-jelas aku ndeq naraq bait semamen, ndeq ke merariq kance semamen. Berayean jaq? Ndeq berayean atau berembe? Wah berayean, laguq wah laeq engkah. Saq aran dengan yaq bait semamen nu, ye aran pelakor, laguq ni aku wah kelaeq engkah. Sampai ke bedoe beraye malik. Alah yaq ke merariq. Mo berembe perasaan pas tesurak kuiq no leq tu? Yo, aku jaq biase doang, aku ndeq ketao ape-ape aku. Ape? Seakan tidak ada terjadi apa-apa. Iya, ampun biase-biase. Oh, aku jaq ndeq ketao ape-ape. Mo berembe tanggepan isiq netizen saq macem unikane leq sosmed nih? Nah, saq untuk netizen, naoq. Side pade inaq amaq semeton jari, side bedoe bijen jari nine maraq tiang. Pade urus diriq, urus anak jarin, kadang jarin saq nine. Belum tentu de taoq kelakuan anak de pade leq luah. Sang den pade maraq aku. Nane no dengaq, nane no pade urus diriq masing-masing. Wah, lamun merase ndeq bersangkutan paut kance masalah aku ne, tedoq bae, dendeq ikut campur. Sengaq side pade no ndeqm taoq asal usul masalah maraq berembe. Side pade ngehujat aku no untuk apa? Untuk membele saq nine no. Aku bermasalah kance saq sekeq dengan no, ndeq ape kance side pade. Jarin side saq ndeq taoq inti masalah maraq berembe. Saq jelas-jelas dengan jari pelakor saq merariq julu maten. Saq bait semamen dengan no wah jelas araq leq julu mate, kemben den pade hujaten. Saq aku ndeq keman sah bait semamen, angkaq aku siq mate-matean hujat pade. Tie araq contohan. Saq yang jelas, contoh yang jelas, yang nyata, yang real, leq julu mate, sering menghujat. Bait semamen dengan langsung. Angkaq ndeqm hujat. Kok saya yang baru tiwoq siq mujat? Tie saq nyate-nyate, tie engat, tie. Berarti malah ie menghujat endah saq ngeraos. Berembe idap, araq ape ndeq tekanan batin setelah kejadian saq uiq no? Aku ndeh mene prinsip aku ndeq kemele sakit dingin isiq masalah secuil maraq mentie, ndeq ke ambil pusing aku. Ndeq kemele terlalu masuk leq masalah tie. Aku ndeq ape merase bermasalah, aku dengan-dengan tie bermasalah. Lamun ke mule merase bermasalah, wah, kene kurus maraq ie saq bersangkutan. Oh, sama diriq tuh, deh. Uli. Berembe cerite mbe ke saq kancem tedait no? Sai no? Kancem saq anu, semame saq tedait wiq no. Berembe cerite lanjutan no? Nah, wene ceriten kan. Ne, jari saksi aoq selapuq pemain aku siaran langsung. Pas no, engkah main no aku siaran langsung. Nah, terus saq mame tie nelpon, kuat nelpon. Sampe terijek isiq anu, oiq no personil ke. Terijek aden kah nelpon. Nah, terus ye kembe ampoq kangkat, ye video call. Nah, video call tie muq kangkat, muq kanak kodeq ngangkat. Nah, kanak saq kodeq tie ruan siq nie. Kanak tie ye deket kance aku, mbe-mbe taoq, nah, aku boyaqan kanak tie. Saq umbaq meno. Aoq, iye. Biar kita klarifikasi sai no kan. Kanak mbe tie saq mame? Kuripan tuh, taoq kete surak no. Oh, berarti taoq, deket taoq saq main wiq. Aoq. Nah, kanak saq kodeq tie mele bedait, tie telpon aku langan HP saq mame tie, otomatis aku angkat, ie. Muq angkat, ketuan araq ape meleq bedait, unin kanak tie muq kelaiq ojok mudi terek. Nah, seuah kelaiq ojok mudi terek no selung-selung dateng seninen dait kancen tie. Nah, kancen tie wah mempersiapkan aden mauq ngerekam. Bukankah itu sudah direncanakan, jarin? Berarti merase diriq terjebak dengan keadaan saq uiq no. Bukankah itu sudah direncanakan, jarin, lamun meno? Oh iya, berarti kance saq mame no memang wah ndaraq hubungan laguq wah ndaraq wah engkah, kan? Engkah, aoq, wah engkah. Oh iya, sudah. Muq kemben araq caung, muq kemben mele berayean caung lamun ke masih kance ie. Oh, berarti nani caung beraye meh. Uli. Ada rencana untuk nikah? Ya, ke merariq nani. Kance caung. Tahun baru. Antih bae. Silaq ah. Uli keruan. Mudahan jodoh laguq ah. Mudahan amin berjodoh kance caung. Tuhan doang. Tinggalkan. Hah? Masa Mas Dayang jadi. Diri ke masa kamu tinggal? Oh, maaf, Dayang. Berarti pesan untuk netizen sekali lagi yang terakhir, nah, kata-kata penutup. Untuk netizen terutama dengan-dengan saq araq leq rurung kereng makam tie, aoq. Saq araq saq bekoar-koar jelo Minggu tanggal 11 Oktober wiq no. Pade runguq kadang jari, pade urus diriq. Side pade bedoe kehidupan, bedoe anak jari nine maraq aku. Dendeq urus dengan, aku taoq urus diriq, ke bedoe keluarge saq bau urus aku. Bedoe kehidupan saq bau ke urus. Side pade dendeq repot-repot runguq aku, urus aku, raosan aku, pade runguq diriq be wah. Intin maraq meno, dendeq sibuk leq urusan dengan lain. Amun mulen merase tidak bersangkut paut kance aku, dendeq milu-miluan. Pade runguq diriq bae nani. Oke, intinya sekarang Alia sudah tidak ada hubungan lagi sama si lelaki. Terus Alia mau nikah lagi. Selamat untuk Alia yang akan menikah secepatnya. Semoga jodoh. Semoga jodoh sama caung. Dendeq saq kandas leq tengaq jalan laun kan ilaq kenane wah kanu ngeraos. Oke, senyum Alia, senyum kebahagiaan atau senyum apa itu Alia? Senyum bahagia no nani. Aku mbe pikiran masalah saq mentie, aku urus bireng. Idih, ndeq, kelelah-lelah ke pemoko diriq, kaq kurus maraq ie, ndeq. Oke, terima kasih Alia Cece atas konfirmasinya. Salam untuk semua netizen.